Medan Kota, ya. Bu, ini ada anu, guys. Bapak Usinya, guys. Nemmo dimma songko' anu jiyâ, kana'? Bâdâ yang beri entar ka pantai lagi, Bro. Oh, iya, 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 iya. Bâdâ yang entar ka pantai. Iya. Tinda ta' arapa. Sapè-sapè, ya? Ollè orèng kok ngallè kèya dhin bâ'en. Kembang api. Arapa? Dimma? Marè. Oh. Kembang api lajân setan balap. Dimma? Kembang api lajân setan balap. Ini sepi kecil, guys, bersama Bapak Dul. Panas, Abin? Coba serna-ser ta' serbuk. Arapa? Serna-ser ta' serbuk, ya. Madâ, ya? Ya, maser. Te' pakalowar polè sadhâjâ, Dri. Hah? Arapa? Apa iyâ ta' kalowar polè? Kan marè ghellâ' ro. Burung apaan sih burung, guys? Èrè mardhu polon berarti. Sodin anu dâ' adâ'na, ya? Hah? Sodin Haji Sugi. Mo sodin Haji Sugi, ya. Bitanggalana. Helmi, Helmi, Helmi. Bhâreng sapa Helmi, jâ?